Casanova Fellini, scena niemiecka. Księstwo najszczęśliwszego Panie, prominencie łaski Bożej, pozwól, by Ci hołdy złożył Casanova, wenecjanin. Pisarz, lekarz, mędrzec sławny, mistrz wojennej inżynierii, budowniczy, znawca dziejów, służyć Ci talentem pragnie. Dwory całej Europy biły się o moją radę, ja u Twoich stóp ją kładę, cześć oddając Twoim stopom. Chyba mnie nie słucha wcale bękart, kaciro, trzejchuci, twarz krety, na wzrok ospały, wasal matki w czarnej sukni. Szczyna, bele, złotogłowy, świty, rechot i brzęk kufli plącą się szkarłatem, głownią ściga oczy czarnych żółwi. Ten michar, co piwie nurza, ten co rzeźnia w oczy dmucha, wrzeszczy, rozwydrzona służba, to nie dwór, to piekła kruchta. Lud nasz jest dziki, lecz genialny i nie chce rad talentów obcych. Słuchaj, jak nasze brzmią organy i głosy. Mamy gościa, chłopcy, hymn poddanych. Od pokory akord do potęgi, od szaleństwa akord do geniuszu, od ogromnych miechów instrumentu do ogromnych architektur duszy. Chórem wyższe fugi brać rejestry, wiąć młotami tonów rury scyny, rozmuchiwać nad głowami przestrzeń, śmiać się z ziemi, wyższe brać drabiny, huśtać się na dźwigniach interwałów i szyderstwem złocić łeb genialny, aż przetoczy się nad światem szałem w orgi na organach hymn poddanych. Giacomo Casanova, dyplomy swoje schowaj, wyjmuj pałkę. Tyś jebak nad jebaki, więc pokaż, co potrafisz. Masz tu lalkę. Miałem mniszki rozpalone w święto masek sztucznych ogni, wdowy stare i bogate, którymi owisz pieści łona. I w turniejach salonowych mój grotołas pokonywał jurność szlachty i stan gretów, aż z Giacomo Casanovy przepowiednia wieloryba uczyniła króla kretów. Więc drążyłem korytarze, ślepo błądząc w lepkiej ziemi, gdy nade mną brzmiały drżenia homoseksualnych ważek. Podróż karczma w wielkiej sali, gdzie się klacze grzały w pianie, parowały prześcieradła. Cienie stropy zapładniały, huczał czarny piec gliniany, purpurowiał trzon, purpurowiał trzon, purpurowiał trzon, twarz bladła. Niosłem moją matkę starą na ramionach jak ćmę wielką, przeglądając się w jej oczach, zobaczyłem w nich poczwarę. Wreszcie z tobą, moja lalko, miłość jest samotnym szczęściem po popisach samczej mocy. W wyziębionej sali zamku pieszczę cię, jak myśl się pieści. Jestem czuły, jestem drżący. Nie opuszczę twego wnętrza, lalkę z lalką złączyć lepiej. Twoje ciało, moje lędźwie, wszak ten sam lalko lep lepił. Lody, mórz i śniegi planet krzepną nad szaleństwem królów. Dalej nie ma już gdzie jechać. My przetrwamy ból i zamęt, wypełnieni tobą czule.